Nyob zoo nawb. Kuv tuaj ua si os, hnub no ces kuv tuaj ua si txog ntawm thaj chaw no yom. Tej no ces thaum ub yog yus tej chaw yug nyuj yug twm na. Yug nyuj yug twm tej no, thaum ub ces kuv niam lawv ua teb sab tim no na, peb tej liaj tej teb nyob tag rau tim tej no. Tej no ces ib txwm puag thaum ub yog yus tej chaw nyob yom, tab sis ib zaug no mus tau ntev kawg nkaus li na, tau muaj 20 ntau lub xyoo lawm. Twb yog muaj 30 xyoo tuaj thiab os. Thaum yus mus ces tej rau roob hauv pes no nws yog tej liaj tej teb xwb, thiab yog hav nyom hav nroj hav tsuag xwb yom. Ces tuaj yug nyuj xwb na. Ib zaug no ces nws yog liaj yog teb yog tsev tag li os. Ces lawv muab qhib liaj tag na, qhib liaj tag muab ua teb tag. Ces lub pas ntawm no, lub no ces thaum ub ces yog muaj ib co tauj nyob rau hauv thiab nws nyam av tob dhau. Leej twg cov nyuj twm nkag tau mus rau hauv ces yeej tawm tsis tau li na, thaum peb tuaj yug na. Tab sis ib zaug no ho ua ib lub pas lawm, nws xyov tes tsis tau mus rau hauv tias nws puas nyam lawm thiab na, tab sis ib zaug no ces nws zoo li no tag. Ho tej liaj teb ntawm tej no ces lawv muab coj los ua tsev nyob, coj los ua liaj tej ntawd tag huv si lawm. Kho siab kawg lawm, tuaj txog ntawm yus tej chaw no txawv ntho ntau puag thaum ub lawm na. Txawv ntau tshaj plaws thaum ub lawm os. Txawv tshaj plaws thaum ub lawm, nws tsis zoo li thaum ub ib qho li lawm na. Thaum ub tuaj ces yeej tsis muaj tej xyoob yeej ntoo ntawd li os. Ces yus yeej nyob do do hav nroj xwb, tuaj yug nyuj yug twm tej no xwb. Tab sis ib zaug no ces nws ua hav nroj, lawv muab tej hav nroj ntawd luaj tag ces nws tsis muaj hav nroj dab tsi li na, nws ua hav nroj dog pes dig lawm xwb. Ces lawv muab coj los ua liaj ua teb lawm. Ces Hmoob los nyob ua tsev liaj tsev teb rau tim tej no, tsev yug qaib tej. Hmoob muab qhib liaj tag os, muab qhib liaj tag huv si na. Ntawm no ces yog kuv ib tug niam tais, kuv niam tus niam hluas na, yog kuv ib tug niam tais ces kuv nco nco kuv niam lawm ces kuv tuaj saib kuv niam tus niam tais. Kuv niam tus niam tais ces nws zoo nkaus kuv niam li. Ces kuv tuaj saib kuv niam tus niam tais, kuv niam tus niam hluas na. Ces lawv muaj ob tug twm loj tshaj plaws, tus twm thiab tus nyuj loj tshaj plaws na. Ces pub xwb, hlais zaub coj los pub nws xwb. Zoo nkauj tshaj plaws na, ob tug no mas pub xwb tab mas rog thiab zoo nkauj tshaj cov coj mus yug peb hav na. Tus nyuj no zoo nkauj tshaj plaws li os. Zoo nkauj tiag tiag li. Txiav xyoob los rau noj. No no xwb tab sis rog tshaj li na. Lub tsev no ces yog kuv tus niam tais lub. Mus saib lawv tej vaj tsev na. Ces mus saib npua. Ob tug npua thiab no na. Qhov no ces nws twb tsis yog lub tsev nyob na, qhov no yog ib lub tsev teb xwb os. Tej liaj no thiab tej puag ncig no yeej yog nkawd li tag nrho, thiab tseem tshuav ib co nyuj nyob pem no. Qhov no yog ib lub tsev teb os, tuaj nyob saib nyuj saib twm os. Tuaj yug qaib yug npua rau tom no, ho tshuav nkawd lub tsev loj tiag tiag mas nyob tom zos na. Nej rov qab saib ib lwm lub pas ntses nrad thiab. Zoo nkauj tshaj plaws, zoo tiag tiag li, zoo tiag tiag li os. No, thaum ub tej no ces hav nyom li hav nyom xwb, ces peb tuaj yug nyuj tej no. Thaum yus me nyuam yaus ces yus tuaj yug nyuj tej no tab. Ib zaug no ces lawv muab ua liaj ua teb tag lawm tsis tau chaw yug thiab ces nyias tuaj yug nyias cov, nyias tuaj saib nyias li lawm xwb. Ces peb mus nram hauv lawv lub tsev ne. Ib zaug no, tag kis no kuv tuaj txog ces kuv maj maj thiab kuv nco nco kuv tus niam tais ces kuv tsis khoom thaij rau nej saib. Ib zaug no ces peb mam mus saib yom. No, no yog lub tsev. Vauv twb tsis tuaj. Tus no ces yog kuv tus yawm txiv na. Tus no yog kuv tus niam tais. Kuv niam tus niam hluas zoo nkaus kuv niam ntag. Ces kuv nco nco ces kuv tuaj saib. Peb tseem tab tom yuav noj tshais na. Peb tab tom yuav noj tshais. Tus no ces kuv niam tais tus ntxhais. Tiag nej tej tsev no tej yog tsev teb xwb los twb zoo nkaus li Hmoob lub tsev tiag tiag os niam tais. Ces qhov no ces yog tsev teb xwb na, tsev teb xwb tab sis peb tuaj saib niam tais tom tsev teb xwb. Ho lub tsev tiag tiag mas nws nyob rau tom ub, lub tsev tiag tiag mas nws loj lawm, lub no mas yog ib lub tsev teb me dog dig xwb na. Ces nkuaj qaib nkuaj npua txhua yam os. Hnub no ces kuv tuaj txog tom no ces zoo zoo siab. Ces tej toj roob hauv pes na, nyob tej no yeej zoo nyob kawg, xyuam ya lug thiab. Tawm plaws sab tod ces pom pas dej, pom lam lug kuj puag nrad, tawm plaws sab tom no los kuj pom lam lug no tuaj rau tim tej no. Yeej zoo nyob tshaj plaws na. Ntawm no ces zoo nyob tiag li os. Ces no xwb, nyob zoo na, nej leej twg pom los caum caum kuv thiab os. Caum kuv thiab, kuv thiaj li muaj siab mus tso txhua yam txhua tsav, kuv pom qhov twg los kuv thiaj li muaj siab mus thaij rau hauv no na. Zoo na. Hnub no ces kuv tuaj saib nyab nkawd lub tsev os. Qhov no ces thaum ub ces yog kuv tus niam dab laug lawv lub tsev na, muab rhuav tag lawm. Ces lawv tej txiv muag mus loj siab tag npaum no ua ntoo niam ntoo txiv lawm. Ces zaum no ces nyab nkawd ho los ua lub tsev qhov no. Nej los nram no lawm? Tsis yog, nyob pem thiab los saib nej lub tsev os. Ces txiv muag mus nyob ntawm no ces muab ntov tag lawm. Nyob zoo, kuv daus nqaij nyuj na. Kuv daus nqaij nyuj os, ib zaug ces peb yuav noj mov lawm na, peb yuav noj mov lawm ces. Peb yuav noj mov lawm os. Cov koj yog dab tsi? Nqaij hau los? Peb yuav noj mov lawm na. Hnub no ces peb tuaj nyob nyob ib hnub. Tag kis no ces kuv mus tom kuv tus niam tais. Ib zaug no peb los txog ntawm no ces peb yuav noj mov lawm. No nqaij nyuj hau thiab nqaij nyuj khoov thiab nqaij ntses thiab. qaij nyuj ua qaub thiab ntau yam. Ces no na, qhov no ces yog kuv tus dab laug lub rooj plig os. Kuv tus dab laug lub rooj plig ces peb koom kuv tus dab laug lub rooj plig. Tus dab laug ces yog tus pem na, tus zaum khaws khaws tes pem no. Es nraim tus no, tus no ces yog kuv tus dab laug os, peb tuaj koom nws lub rooj plig. Hmoob kuj yeej coob kawg li, lawv yeej nyob twm twm zeej tuaj tuaj cuab xwb tab sis peb kuj muaj neeg coob, coob kawg thiab na. Yeej coob kawg nkaus. Peb zaum no twb yuav tsaus ntuj lawm, lub tsev tsau tsau li. Lub tsev tsau tsau li, tsis tshua pom kev na. Twb yuav tsaus ntuj lawm os. Ob tug zaum kiag ua ke ces kuv tus dab laug thiab kuv tus niam dab laug. Ces peb noj mov tag lawm, ib ntsis peb noj mov tag ces peb yuav mus tsev na. Coj nej sawv daws pom ces nrog peb noj mov. Ces tseem rau ib co tom no thiab, tseem tshuav ib co thiab na. Yuav tsaus ntuj lawm, lub tsev muaj ntsis tsau lawm los nej sawv daws siab ntev na. Es peb yuav noj mov lawm os. Noj nqaij nyuj na. No yog lub taub hau ntses na, peb tug ntses ces lub taub hau muaj ib phiab nkaus. Ces qhov no yog nqaij nyuj, nqaij nyuj hau, qhov no yog nqaij nyuj es muab khoov na, ho qhov no ces yog nqaij nyuj hau. Cov hauv no ces yog cov es muab khoov es muab cov qaub rau. No peb cov zaub mov, peb noj cov no tag ces peb yuav mus tsev lawm na. Peb noj tag ces peb yuav mus tsev lawm os. Tshuav. Nyob zoo na, peb coob kawg, ob peb tug li os, coob coob heev. Ces cov me nyuam yau ab naib noj mov nram no.